بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله. Вала, хӀай Халид, хьо иштта тӀаьхьадуьсур ма ду вай ламазан. Ассаламу Ӏалайкум, хӀай Зияд, бехк ма биллахь со тӀаьхьависарна. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Вай ламаз тӀаьхьадуьсуш долу дела сагатдеш вара со, тахана вай ламаз дийр долу маьждиг жимма гено ду вай цӀенна. Вайн юххе маьждиг чохь хӀунда ца до вай ламаз? Хьуна хьо сайца ас Къуръан Ӏамош долу маьждиге валара. Дика хӀума ду хьуна дагадеанарг, Дала диканца бекхам бойла хьуна. АллахӀан бу хастам, хьакхечи вай. Жимма тӀаьхьадисина вай, ламаз дӀадихкина цара. فقد أقيمت الصلاة. СубхьаналлахӀ, хӀокхарна ца хезна те молло деш долу азан? المؤذن وهو يؤذن للصلاة. Цхьа а шеко йоцуш хезна хир ду дера, уьш маьждиган юххехь ловш ма бу. Хиттина долу радио кеча вай ерриг кӀоштана ма хазийта азан. ТӀаккха муха Ӏийр бу уьш шайна хезча молло кхойкхуш, сихо е ламазан, сихо е декъалалле кхача, аьлча, сихо е ламаз е, ламаз шу дуьненахь а, эхартахь а декъала хуьлуьйту бахьана ду, тӀаккха цунна жоп ца луш. Я молло олуш долу: «Аллаху акбар! Аллаху акбар!» И хезчунна тӀаьхьа дукха шен куьйга кӀелахь долу дерриге а хӀума Ӏадда а дитина, ламазе вахара. Ур атталла йохк-эцар елахь, ловзар-м дуьйцур дац вай. Царна тӀе а дахана ловзар Ӏадда а дитий, ламаз де хӀунда ца олу вай? ХӀунда, и вайна тӀаьхьа доцун дела, вай ламаз деш мел ду, алхьамдулиллахӀ, церан гӀалато, церан ламазо, битаро вайна зен дийр дац. Лекха хир волчу АллахӀа боху: «ХӀай ийман диллинарш, шуна тӀаьхьа ду шайн догӀмаш нисдар. Шуна зен дийр ма дац ша тилавеллачо шу нисделлачул тӀаьхьа». Дика ду, тӀаккха вай тӀекхиа деза ламазан. Зияд, хьо тахана ламазан тӀаьхьа хӀунда висира? Бехк ма биллахь, шайх. Делахь тхо маьждиг чу догӀучу хенахь, тхуна бераш гира буьрканах ловш, молла кхайкхинчул тӀаьхьа. Тхо чӀогӀа цецдевллера церан белхах. Тхо ойла еш дара азан дешнашах, и деш хезачун, и тӀедожарх. Аша-м ламаз де, ловзар Ӏаддите ца элира цаьрга? Дера ца элира, суна дагна деанера и дан, делахь Зияда уьш Ӏадбита аьлла, хьехар дира суна. ХӀаъ, ас дагадаийтара цунна, церан гӀалаташ зен дийриг ца хилар. Вай ламаз деш мел ду, АллахӀан хастам бу, лекха хир волчу АллахӀан дош дагадаийтара ас. ХӀай ийман диллинарш, шуна тӀаьхьа ду шайн догӀмаш нисдар. АллахӀа гечдойла хьуна, Зияд, и ма дац оцу аятехь лууш дерг. ХӀун ду тӀаккха, хӀай шайх? Цхьана дийнахь Абу Бакр Сиддикъ, АллахӀ реза хуьлда цунна, минбар тӀе хьалаваьлла цо элира: «ХӀай нах, аша доьшу хӀара аят, шуна тӀаьхьа ду шайн догӀмаш нисдар. Зен дийр ма дац тилавеллачо шу нисделлачул тӀаьхьа». ТӀаккха цигахь лууш доцуш долу маьӀне дуьллу-кх аша иза. Суна Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, олуш хезна-кх: Нахана цхьа харцо гича, цара и хийца ца хийцахь, герга ду-кх АллахӀан Ӏазап царна тӀедосса массарна а. АллахӀе гечдар доьху ас. Нийса кхетта ца хилла-кх со цу аятах. ХӀаъ, хӀай сан кӀант, дика ойла е лекха волчу Делан даше. Шуна зен дийр ма дац ша тилавеллачо шу нийсделлачул тӀаьхьа. Муъмин стеган кхоччуш ийман хиларех ду-кх диканиг де алар, вониг дехкар а. Цо диканиг де аьлла, вониг дихкинчул тӀаьхьа, тӀаккха цул тӀаьхьа цунна зен дийр ма дац галбевллачеран тиларо а, цара цунна жоп ца лохь а. Цундела, хӀай Зияд, Къуръан аяташна тафсир дан мегар ма дац, тешаме Ӏеламнаха хӀун боху хьаьжначул тӀаьхьа бен. Нийса боху ахь, хӀай сан кӀант. Сийлахь волчу АллахӀо боху: «Шайна ца хуург Ӏилман охӀланга хатта».